Kutu lo. Seli ile watoto beti. Beti ilitshela kaXoli ubona kwami bethu chita manishi. Wasuwana ngayimali nje yakho. Ay. Baba bheka baba. Ezinye izinto sizibona kusese early ndoda. Ay. Asaba. Aboqeqeshi unye kanjani uSteve kaKobe9? Steve unoyikile ba. Belilele nje afake edene ngibona banjani xa nomsindo manqelwa. Kakufakilay. Yabona ngiyela. Man masekwele joke man ngifene kwe serious. Yazi okona bakhona nomhlaba zange nabethena ngempamenye. Engafika kakhulu betha ngempame ezi9. Ezilithoba to. Bona yami into yami noSteve akazi uphela tu. Hayi ithi ufuna round 2. Round 2 ngeke. Yinye u1 mina ngixelela yona nini ba kuse inkulu into ezayo. Nenye insani wo yazi intoni? Sifayeni majiki. Ela disse que vou olhar. Peso ke. Ile ndayenzileyo mfuthi. Yangiqalela bawubethela thoko. Mina khona into yenzileyo. Fanele uthi siye. Ana stena nje hapo. Ngwala kakazi. Bana sakabana thina. Ngeke wenze into. Oh like ngiyaqola. Sibona ba yabo ke konke besaya kuwe wathi manje ngiyabona hayi ngavele baba ayazala le mtho yamadoda ipheli efumana iplan efumana event yabo masiye